What? Inilan tayo pa. Kakainin natin. Itong very sweet. Very sweet. Very sweet, yeah. I forget the plastic bag. Yan mo. Ang galing. Mahinog na kasi. Oh, haram. Oh. Sayang. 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 Yeah. You know what? Sayang. Haram. Saan na nila, oh. Galing nila, oh. Nag-harvest na talaga. Last na yan. Kasi yung nandoon, green pa eh. Hindi pa pwede. Abot pa yan hanggang January. Matagal yun eh. Hanggang sana hindi na napapakinabangan yun. Puno na yun. Ikot siya ulit. Ikot. Ano? Gaduyan-duyan tong. Ayan, tingnan nyo naman. Oh, tingnan mo. Oh, tapos ogain niya. Oh.